Autoridade Munisípiu Dili husu autoridade lokál sira atu apoia servisu SEATOU. Prezidente interinu Autoridade Munisípiu Dili, António Augusto Guterres, hato'o ezijénsia ne'e tanba durante ne'e autoridade lokál balu nia kapitál Dili la apoiu servisu ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU, ne'ebé organiza hodi hasai komunidade ne'ebé harii uma iha espasu públiku iha sidade Dili. Prezidente interinu Autoridade Munisípiu Dili hato'o lia hirak ne'e wainhira partisipa serimónia inaugurasaun edifísiu Postu Administrativu Cristo Rei. Lima, estensaun servisu Autoridade Munisipál Dili. Loloos ita-boot sira beka akompaña SEATOU iha fatin ne'ebé de'it. Dala ida tan. Ha'u la mai korrije, ha'u la mai sobu. Iha faze tranzitóriu nia laran, ha'u-nia orientasaun ba ida-ne'e. Atu rekupera servisu hotu-hotu husi governu sentrál. Liuliu ba kapitál Dili. Base masa. Tan ne'e mak ohin ha'u orienta ida, diretór ida, ba akompaña bombeirus ba tesi ahi iha rotunda. Prezidente Nicolau Lobato. Labele mai akompaña ha'u hotu-hotu iha ne'e. Imi faze ba servisu, ha'u-nia ketegasan ida-ne'e. Hanesan diretór jerál, lima eskerda, faze de tranzitóriu, ha'u hala'o nia ezersísiu iha Autoridade Dili. Administradór Postu Administrativu Cristo Rei hateten, ba oin autoridade lokál Postu Cristo Rei sei apoiu programa governu nian ne'ebé la'o hela. Nia kooperasaun di'ak tebes, tanba primeiru liu husi levantamentu de dadus husi Obras Públikas. Obras Públikas mai halo tiha levantamentu de dadus, depois de levantamentu de dadus, ami hala'o diálogu, sosializasaun hamutuk ho komunidade afetasaun sira ne'ebé ke afeta ba alargamentu estrada. Entaun, iha dia 9, ami hala'o iha suku Kuluhun, mai fali iha dia 10, ami hala'o iha suku Becora, dia 14 iha suku Kamea, ami hala'o iha terminál. Ne'ebé ke iha sosializasaun ne'e hato'o ona ba iha komunidade sira ne'ebé ke karik afeta ba iha alargamentu ne'e, atu nune'e sira kumpre. Entaun, ha'u haree katak agora daudaun balu kumpre, komesa ida-idak harahun ona, tuir tempu ne'ebé ke SEATOU fó ba sira fulan ida, entaun agora daudaun ida-idak komesa baku rahun i muda an. Munisípiu Dili iha postu administrativu lima, iha suku 31, aldeia 200 resin. Abraão Amaral, GMN.